Tolo chake sema ya waili wana karatuna angalia waili mwa tu na toko watewe ndawa wata waili na takolo to minto ochori obegi na korkerandi wakwana kwa hapa wandu wankeye Toko toa wairi ni bawa kaya hali rendo serikalini na eni buat unang kubateria bara toko anya chinsa kile una vivegire iga to wase ko besukia agora to rendo go social distance na ende kati masiki wale to yetie masiki to wende ko gere somo kutano ekaya security gere igo na bakanya ko imuki ko walu ko sumuna ni ko agachi ma kaimuka na machenara avo amacha ariye para ariya vekire kebuyu ne sabun noere nana na vogo esiria karogo chakwa maya vocha moja asamba soko ngaliyoga kwani ya abantu bayokira abandi ndumu acha watu wae mara ya somo chokirandi kenda ne yamono Maine na sana kwani abantu bayokirandi antwala nindi yamono twanalo ko muntu asumbukire yapa kabono mare ro mwandi mwache watwa pora somo ina murao minto mukawa muntu muryo manene yengo te abana baye babe noboremu
nande bawe bakuiwano kibawa cha wetana nde banye kurangene mwakyani mchangu mugamba mangana alegaiga watu aroboremu nande bawe noboremu kabisa umuminarera ngwa nade boye nande nagokire amatuko atu aberie naborobwo nibo baba bapimurivu nore nakera twagiye kuyo mubere kurukeroka mkindoki mangana ndonsi nabo barengofu ndi nane kwangu mabase n'umubiri twakiguye abarenge munano abantu bari no mugoko kwenda asikinkoro cyabo ine boro muna babwato wetana munabone gace cy'umubiri nka nabona ari ukina obokongu nandi bwacha akabona kini tukabate bina yayarema abaminto kimuranje ekeroko uri bagana kuana kigakote gona ogo cyako ko kurandia mangana gukinde kwana ndi muna ringana rya Nyasaye kabiri ringana rya Nyasaye egere motobori kingo kya mange kigange oyo minto ntiyo yobegi oyo ore omwana umumuramu wabakirandi asante mwakiwe abakire bato apole mwensi pimbi ya more abatogo kwana ni none turesa amatanga ngenda kwanega okerangie ngima ochoye ngima ekanata yabo choye nare nyombe yospi kerandi bospi babo begisi barwe njego na runyanturago no tato begi akare kerandi oyo nere umugisangi otata obegi yabaibwererimo bono njina njego teba bana ba muntu mwensi pi twanyori obororobo kongobo lakini no bere Untu bari toko na denga pole ni tuto boy bwete kurende aya na makoro Nyasaye no arenge no ale nane no arache koba abana ba mu Murominto Charles mbiyore kendererie nyumba ya mu Murominto egere ntona kouna makori akwana kigango tusabira nama ya twesp na twese karuto korwa tusabira umucyo kirandi muroche cyo ya moisonde twamugacha naende twagachire na bosoro naende rogoro naitwe endugu yani asira mutinyo chanwariga kolera yani nesirete omo Murominto manano tigareti gante bigenda mbasa bere bospi ni tutweka baketwategaire rokoro bana bona na abana boka paro kolende togo sabera namaya tigatobe isi y'ikimbaratiro cya Nyasaye na inwa abana babake ihura abana abacyumbiwe kicyane cyatigaire ekyago gotebya nakyago sinyire genda asibabo makori mandu kumbaro babatebereri babatebye ketogwenerete gukora tingo cyamange bali mwensi mwacha tusabire 20p nako tuacha ntumatono abandi twakire n'ekirore tigango Nyasaye abenere driver egotoira pataka lakini enderera kutusabira mbiye muno Biamono ase chinkwa na koruka iga twachikorire bona nari kuboria abairi bari chikorera cyumongina mura bari mu ikira chinse mo chons mosuke hoja bosia anya bagatire buna mura na bora nyore mbaraika bande mbacheti sengenje mebere ya nyaganyagire takini rende narora ya moy mokire no jabmwes bali mo ruseti abana bali abana baino bara asomo chibuo mo bakosoro timasi kina wando chende chibuate tingachitike gusira kurunsa beke maski gora embe kumyoka noko yanira igora ya gutuba nabutagete komanye kemayana yabeka kurunsi Iwano jenga nayo amugwe ko ikira
naende onyore orogweka nabo nkomwaribaga enairanga nabo baraba bange mbatebi nabagokora bono mwaka nogocha gocha njugo changa inibona asengi njimuri chikorera amarieta kere bijigo na gwakwa amarieta oyo masabe nakora Njenaba kwa niya seria taria geso nga wa kire buya. Njo mungino yo nkorera yane yasira. Yonde ogo kuminkorora kini. Familia grande guanyere fora yero monene euro na tutenine bona euro mire monene euro bobo de muguse na kini italiana ne umwana ono uraiga kuambuka tiga monene abaseni nanda yendere kubaremi. Basi biyamona seri baba asamariota kiro mu pastor wa nisikichapa yobu ngaronde seitere nyari wari kirumbu taracha umwana urubumo ngina Sabina lakuru kwa iPhone umwana mwako yone utare kunyara wikagaiga tikatosa mwanene tata nyasaye no mwana mweko mochano twakobakire asengencho yekewa kibugima kwaete umongina derira mora akorire miaka 93 aigasobo ikobwense korengana neringana lya Saburi 139 verse number 16 amalietaye nkwaya manyete na matuka yale kumenya boiko bwense omonene onsi nkwaya manyete oika ekero keriarete gotu akire twese koba birori nyomongino korire sabari na itubari tore moyo tumanya ngari tukori mongorara tore tanya sase ni abana bawo na ndore miyo muki bosoro mugima ekero bagwetera mariga ya Jehova unyarako baboko batinya na kubaremia dio wancha kwa koreke aseria ya Kristo tuwasabiri na kuigena. Amen. Timbege tibuye kana narangeria aba nabana tagatwabanga nabakirubu nabarabu bacha chikorera chiakirubu monya bera sengi joko irorago chikorera chiakirubu nya baro bariba abana nabo barenka nabaria bakabwata abana bayi iganze neyo narare nko erere wana chikasen chia Charles chionsipe chikasen chia Charles mwensipe nchwa narare ya moja la morifu Samuel yana hata la moja mwensi nonya banka mwensi nchwa chikasen chia Charles Beyamana sobo temna buanga ke bina nama tebi tangani eso koroni baga se kra yamo nto suka na ende nto ko la programa aseli tukeli na ende ba tuanyo rugocha bekera iniga suka go cha sende sukawo tagatia yerinde mwa kwebicha sukawo chamo nkalenga inga bachire wansi iwa
Ogo twake bicha karo wakorere toyomo oyindo chaunga nene sivans sequence akwana ringana elimo kwani abaye chikase ni elinde tokole abande tokole iga nindo jomo ina nale gati ayo akwane tokole iga 20 buya mono mo ngina kwana ngo kunira mana yesaba tonda bateri keno mo soro incho manene ama minto bare ko kubaswet ibon ko kesta tongo mora kera ko nyomo no amenyeta ga ibon ko kesta ke rubu anenge teri obuke abono mbo mame kulenda abana abaminte gentonda batebi kati asiya ikeire bono bamuroche nsemune wonchete chari sina bie koromo chiga to mutaji manyamuno komenya ando abo muntu mungaini kenda nge kanisa sabande bagocha odige genywa ngego gokonya pi kero kiege kera koira sako na sako mwere ore ndo muchiori bwosoro no soro noroje tarenge konywa hakini aya ndo maitisi kwa ruto bataka konywa marwaje na sai tigato sabe mono omwana yo ko bichari siminto na reje samatori amukune nkoro munande ga mwana na tirega njetina na kwa na muri omar kanisa nero kero monta ko genda toko chiko chala bantu kurusi kwa jawa watera nyo tori ekwaye oikwaro ekwaye nere ra gokoni omuchwe si umwakirandi bana riyo kiboke kako ma chusi na jara iga nkanyora omongino nyamero sirire nere undieki nkale na kanyocho yo sirire na gitiki matano munarera ande nkairana kamana batu bacha abange abantu bande barwate na makwiri naba nakibatachira ayansi na gotigeire cyari karange mbere rero uburonge muri bwana ne yamatego etana ine oya neise ogende kanisa ayoko no nabwo atembi yamana biyamano naro rivenga tuso ko anda yana otoras kebuango wana na kurangelia abaibu bacharis bache bonsipi korumu akerubo paka muamora malibara omura njumwensi malibechi bicha akarumu akorre bicha muante vinga muakorre agarta bana bwana akera iniga Iwando chenga bachira abange mbaigetia Palmare abaigabona kanango tala baigwa igobal nanda abachukuru wana na wale go jamon sipi omochukuru ndebuensi na wale charisi nero tigacho bocha ekiagara ni bichato wa kutonto nyakorora karo totimogete na baba abana bale ba charisi na abachukuru bamura tigabacho bocha bonsi yara biba be meri no ne bichamo wa
wana karo mwachire iga ai mwenye picha ukimaliza useme. Okay, mwenye wakuri korando iga mwensiga wakwani uchariga bila mano kirandikira maiga ono kwane kwani hapa ya abachukuru engo yali babeli otebele bali baikire omusangirani oyo aba oyebo mwelio ntebe mwana nempi yamuna zoika aiga injo mojo koro amonene ndugu yana nene na sitore koro kuwoka aiga abane rondera ona amenya amatuka mange nerungini gocha abakaboni gankale kobata ntebe Yasaya sachi oike otonyoli atakuwa na mange kende ngiye prakore orade neroe asachire timokire nindu turagenda asara kiniere tago cha story ingokuwa na mange na ile mpya mama chinse chiga ndebe cha abasubati ba bomongi na mura bari baregaiga abande bakale chinse chiala ayo mona chakwa na kuruo lakini natakalende ababara bacha bakwebicha onye bale obonsi bari baleo bakaba abagaka babo batene na bonsi igo bana tabita nonye gwete esore kanga gwatanga ni boche linda abandi bakugwati bari morega mwa ita karoli le asare kina le moja con mitanga ngai gwatu bare tempo emo moja con bolinga intunga igwatu bare tima ete oriote abanga ayo monaro ra kwana ko rumumbu no se chinsa na chiochi na banda ete ko ote abanga abo bagokora orio kwana ko rumumbu ali ayo buri bagakwana bone kala mu abakire bicha abande bawe karanza tabita kwane kwani hapa osese ngenje mokorera mamomi no tigamba eribaga kero monta kwana ringane elimu aino mo baba sibore nto salia matanga baba mera timba rocha timba tie sebale nyangara wana timba tinki kiao hata ni mwale ngego chai mwa kwebicha samera ngayaje okay naona rangambo yanaweka naende mwachire mwensi wana amarieta moikaranza motigere tabita kwane abayeni aba kababo mbata gosinga
Ngiana na bana ta ituna bara ubanda manena aba tukore kurugo. Na bara utakwenda kuwango igo. Igo ngambayo. Eno rito kwana nera aiga igatogen. Eri bageri ya mwa kwa bicha mwa kwana ringane yani rieta motigere tabita kwana nori ongumbu nere momokwana giti omoko okona giti oria akwana tebe rieta otigare maega ori okora kwana okona giti una gwate ikono yi abantu manemo akire amatanga amamabwire bakiribi erieta dichati osano so injo mabwire Neta wangu na wako nimbi muri mwezi nchenya ngara enyo mbenge bija mwana asinge njogo to hapo ole musenu na wakwana na wanya tora sama vi ntoko macha kukwana ni wakire bia nta sama gieta anko kucho isinyangara umwana ugatana furu wa mama bia mwana asinge njogo to hapo ole abami mtumwa se abakwani ngabwerire nja samba hitango kurosi kwambuka kono muswati watatu wase abaswati yamana nanda karamokurwa asimoko wenga yesanga tangale mpaka mu kachinga yamana asa Maria tango kwa skananta ame kwamba kitino sore timba atikende ndavera sendi yamana abantu baminto akire somo yego mama nabakwanira mwezi pi kwa uchemuro mbuyamole ande mbuyamole mbuyamana asogoje kutubwati simama ndobona ndobwa atikende to kwana igo to goteba nga mama tigara are biya ama tukunya saa mwete na ara ya tare gwetana tigaturare biya na simo ko we musabiro mukiyo yo mama na rote nene orore kane ya kwa mama na orore kane te mbuya arenge aina arona watigira azumo sabakiro monte sago saba ato sabirani amaria ta timba ta tiga ngor kutabita maruwe urina Wana naro kwana kurutinza mochirio sakamenya petia buramu nare tokotera tunga nkia ukwana umwana umurao mwese komo kobate nakibu akire abantu bamintu mwezi akumwakire kurera mama mwakire koranga kumwira muraka shamu kumwira muraka shamura urari mwakire ko bakirori nuko bakira myamono asengi mwakire ko bakirori nka mamurari naende yekiri yakabiri ndiwe yosoyo mubuko mugakora umurubeyo umurubeyo mamukerera kuya rero kuira rinambiro nanda tigaba setenie naenda kumaru setira no lakini rende ikono monitorare twakabira mama tukakora imirimo yitu no mwiburi tukawandukana tugasena tukaminyoka mama akaba nakiako weme nakitari nakiako nakiwokuira tukatiwondukana na tukasinyo munevako iye mwenye nasikilete nyumba awondukana na ewondukana na sikuwekerigina lakini yanorana eri nyumba ekiekire akenye twalekare twatara aja rende bono muganojo usieti basiri kuriare nonyene gerarwa semana kuze kachiodio namatwa bebe pale orindi na kitani alina nyama
Moteli uya bwana sai tinga kichara ile musabere na teba amina ibona bakunga nyasaye nanga nikibu mugwa. Lakini nende oranje okori lolo gendo okori de mirime yo tokiniri. Na inde mama no muntu orengo mukomu mugondo orenge kori mamune turagita. Tena maite mama kara waronto ko banja. Okonyora ria abantu bandi bacandikete kenyoro. Onte bidia ni irite bara segete. Yenda na Teresa molente ebituma tu nani ora tuaragi. Mama no muntu wanje to gore. Mama tali mo kungore nge mucho chombo. Mama no muntu kakatiri no ene tingende chayo sime kama pema. Okonyora chire mugondo to mata mama tigatole. Oteve molgi no kore mai gon tigamba te. Ogena mugondo bwake metaro no ano rusana ime. Osime kachingende bwangu. Chiama, idit asime kira akire metaro itorora chingende ya koje kusime ko chaka ko gatiga